Umuvugo. Yego, umuvugo. Umva inkuru y'amashyamba asigaye atabara ubuzima bw'abantu. Kuva iyi si yaremwa, abantu ntibarasobanukirwa ibijyanye n'urusobe rw'ibinyabuzima. Uyu munsi biravugwa ko hari ibiremwa birimo gukiza abantu basatiriwe n'urupfu. Ibiremwa biraboneka mu mashyamba amwe agenda avumburwa hirya no hino ku isi. Amashyamba ubu aragenda avumburwa mu Bushinwa no mu Buyapani no mu bice bimwe na bimwe byo mu majyepfo y'Amerika. Bivugwa ko ayo mashyamba yavuzwe arimo gukiza abantu bagiye kwiyahura bakongera bakagira ubuzima. Nuko biri, umuntu aravuka agakura agasaza agapfa. Ibyo niko bimeze, ntawabihindura. Hari bamwe bikanga urupfu bagashaka guhangana kandi bidashoboka. Iminota wagenewe ku isi iyo irangiye yose, byanze bikunze urataha. Hari bimwe bikikije umuntu bishobora kwihutisha igare rya muntu. Impanuka, uburwayi n'intambara, uburozi n'ibindi byinshi bishobora gutungurana umuntu akitaba Imana. Ni ukuri, nubwo bimeze bityo, muri kamere ya muntu ntawifuza gupfa cyangwa kubaho nabi. Iki gihe ngo habonetse inzira imwe yatabara umuntu wese ugiye kwiyaka ubuzima. Nuko biri, iyo nzira imwe rukumbi iboneka mu mashyamba manini y'inzitane aboneka ku isi. Ni ukuri, urimo uribaza uti ni gute ishyamba ryatabara ugiye kwiyahura? Ubimenye, ubwoko bw'aya mashyamba arihariye, ni ukuri ntasanzwe nk'ayandi.
usanzwe uzi ku isi. Nta n'umwe wemerewe kwinjira muri iryo shyamba badafitanye gahunda. Kugeza ubu nta makuru yimbitse y'aya mashyamba azwi, kuko ntawe uragerageza kutuzanira inkuru. Iyi nkuru irakomeza igira iti: iyo ugeze mu ishyamba ntushobora guhita ubona imiterere yaryo. Winjiramo ukakirwa n'ubusitani bwiza bw'indabo ziteye amabengeza n'udusozi twiza tubereye ijisho. Nta makuru ushobora kugira, gusa intekerezo wari ufite ziragushirana ukibagirwa icyakugenzaga. Winjiramo ndani ugatangira kubisikana n'ibiti bigenda, n'indabo zivuga neza neza nk'abantu. Nta kabuza utangira kubona ibicucucucu by'abantu batagaragara, ibiti birwana n'ibindi, ibintu bishimuta abantu batagaragara, n'ibindi byinshi biteye ubwoba. Ese urifuza kumenya ibikurikira ibi bintu by'amayobera? Kanda subscribe ukore no kuri like kugira ngo bitazagucika.